thupha san dan tuam tek hi ei. Ka lungdam ei le tuni in ah siate, upate, bawtte, vaihawmte in ah hun nong zatsak man un ah lungdam ing. Tuni in i nuntaknate khempeuh Topa nong ompih a, late hong zak nop ei, sawlung sate hong zak nop ei, music tumte hong siam ei. Nidang in ah mikang mivomte a dia music khawng i sak leh tun i tate, hua lai khawng a piang i tate laitak ah US gam ah music a deih bang zut ziahziah ei. Lesson piak hun sat, hun khat bang nei le bel na sia lo mahmah ding in ah lamen ing ei, i ngaknu note bang. Khai le tuni in ah Pasian thu i lungngaih khop ding in ah kong deih in ah Lai Siangtho mun nih kong teel ding a, ka ut peuh kong gen ding a. Man man buffet a an nek bang dan na man man uh na man ding uh a, a yang Pasian minthanna bek kong gen ding. Halleluiah. Thuhilhkikna lian 31. Thuhilhkikna 31 a neu 8. Thuhilhkikna lian 31 a neu 8. Na mai-ah paipa pen Topa ahi hi. Amah in nang hong ompih ding a, nang hong cimawhsak loin zong hong nusia lo ding hi. Lau kei inla lungkia kei in a ci hi. Na mai-ah paipa pen Topa ahi hi. Halleluiah. Mun khat hong sim lai ning ei. Lungdamna Johan a lian 20. Lungdamna Johan a lian 20 a neu 4 panin ah, a nih tuak un taikhawm uh a, ahi zongin nungzui dang khat pa in Peter makhelhin han ah a tung masa hi. Han sung a etsuk ciangin a kitunna puante mu a, ahi zongin han sung lutsuk lo hi. Ama nungah Simon Peter hong tungin han sungah lutsuk pah hi. A luangtunna puan mu a, a tunna puan, a luangtunna ahi zongin a lutunna tuam, a kizialte a tuamtuakin mu hi. Tunin ka deih bulpi in ah hih thawhkikna tawh kisai-in ahi zongin ah, a nih tuak un Peter le John taikhawm a, taikhawm tuaktuak in ah, han tung masa zong om in, han a tun ciangin ah khawlin laumaw thei lo. Peter laih leh a sungtawng dongah sittel lun lutsuk hi. Hih kammal nih tawh Topa nong hopih ta hen. Halleluiah. Nuam a ngei tuni in ah i nuntaknate Topa nong kepsak in ah, hih lai-ah na mai-ah paipa pen Topa hi a ci a, Topa in ah Moses kiangah kum 40 i te ah mite a makaih khit tak ciang nang Jordan gun kantan lo ding, nang Jordan gun kanval a langkhat pai lo ding a cih tak ciangin ah Israel mite kiangah bang hiam cih leh, na mai uh a paipa pen Topa hi a hong cimawhsak lo ding hi. Na lawmte kiangah, na mai-a paipa Jesu i Pasian hi na cin na kinohsiat dih vua le guai. Na mai-a paipa Topa Jesu i Pasian hi. Tua laitakah Jesu min kiphuak nai luai ciang maw? Na mai-a paipa Jehovah Pasian hi. Na mai-a paipa Yahweh Pasian hi. Halleluiah. Na mai-a paipa Adonai Pasian hi. Tunin i mai-a paipa i Pasian ahi a, minthanna pahtawina tang ta hen. Tanglai-in Israel mite amau, Abraham a kipan tanglai-a mite amau a cihmawh ciangah lungkham uh ciangah ahi zongin a GPS dih un ah, Jehovah Pasian mah na zangin hih mun santakah lungkiat huai mahmah napi in ah Israel mite kiangah Moses in a vaikhak tak ciangin ah, nang pen Nebu gamah, Moab gam ciangah hi dia, Jordan na kan kei dia. Ahi hang na mai uh a paipa pen Topa hi a, hong cimawhsak lo, lungkia kei unla tha takin ah, na mai uh a paipa Topa ahih manin ah hong cing dia, hong ompih ding hi ci-in tua tawh Israel mite ama tangah makaih ding Joshua in hong na vaikhak, tha takin a pai uh tak ciang gualzawhna na ngah hi. Tunin Topa Pasian hih tun, i tunna ciangciangah Topa in hong ompih a, i mai-a paipa i Pasian ahi hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Peter tam hong gen nuam ing. Johan a lian 21 a neu 4 le 5 pan i etsuk tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, zan thapa in Peter in ah, Topa Jesu van a kahtoh ma a thawhkik khit tak ciang, Topa Jesu van kah a thawhkik, lei-ah amah a kilat kik ma in ah ngen pai kik in ah lawhcinna khat zong nei vet lo hi. Tiberia bual kici in, Galilee bual zong na kici a. Tua mun santakah zan thapai in ah ngen pai lawhcing lo. Gim mahmah, thatawl mahmah, ka biakpa Pasian, ka GPS khial, khenkhial ka hi nam maw? Lawhcing loin ka Pasian zuih khenkhial ka hi nam maw? Ka mai-a paipa pen Topa hi lo kha hi nam maw? Ka uppa khial kha ka hi nam maw ci-in thanem takin om laitakin ah Topa Jesu hong kilang a, ka taneute aw, ngasa na man uh hiam? Aw dam takin hong gen hi. Bang hang na mawlna liangna uh, kei thu kum 3 le a lang bang zui khin uh a, bang dia no hi ci pahpah ci loin, ka taneute aw, ngasa na man uh hiam? Na lawhcing uh hiam? Halleluiah. Topa aw nem tawh Topa nungzuite a hopih tak ciangin ah gunkuang ziat lamah na ngen pai in, a lawhsapna, a cihmawhna, a beina munah Peter lawhcing kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu hi ei tuni-in ah, tu-in i Pasian thu i zuih pen, zanin ah ka tapa uh Daniel, ko tate sung pan amah sang Pasian hong lapsak pen hi in ah, Esai ama bawa pen no thei zaw nute hi lai ta, khangno nupi la pawlkhat zong ai, nungak tangval, Esai pawlkhat pen Peter ngen paihpaih, ka taneute aw, na lawhcing uh hiam, nga na man uh hiam a cih cih hun laitak a, a lawhsapna mun tak mah tui le dang pai lo in ah, bual dang pai lo in ah, tui thukna lam a tuamtuam le bual dang pai lo in, tua Tiberia a kici Kapernaum khua kiangah bual mah, a lawhsapna mun mah Topa Pasian in zan khat thu in Peter pen a nai a set kan menet ci lo in, tua a lawhsapna munah Topa bisai kipat tak ciang lawhcinna suak hi. Halleluiah. I mai-a paipa i Topa Pasian, i khutbetna tumuang ni Pasian. Na guallelhna lampi gualzawhna tawntawn ding tampi tak khat veivei Israel mite amau kum 40 bang na pai khin a, kum 40 bang a siapha tawh, vangliatna tawh, na lamdang bawlna tawh Moses in Israel mite teng guk val a makai hangin ah, nang pen Jordan gun na kan kei dia, hih ciang na khawl ding. Israel mite a genna thu ah, na mai uh ah a paipa pen Topa hi a, na lungkia kei ding uh a, na lau kei ding uh hi. Topa nong ompih ding hi ci dah tuni-in ah nang khat vei hong hanthawn kik in, pawlpi mite, Pentecostal tate Pasian hong hanthawn kik hi. Peter in a lawhsapna mun mah, a lawhsapna mun mah lungkia thei nam laitakin lawhcinna sangpi tak ngah kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in i nuntaknate sungah tampi tak om a, gualzawhna tampi tak om a, lungkiat theihna tampi tak om a, i mai-a paipa pen i Pasian ahi hi. Nidai Lai Siangtho simna thawhkik ni ahih loh hangin ah, Lungdam Thubu, Mate, Marku, John, Marku, Luka, Johan, hih li teng sungah John i gelh kong simna diakah, amaute in ah Jesu thokik zo hi ci-a nupi daihawhte na gen ciangin ah, Luka at hi lo a, tua ka kong simna in ah John at hi a, a nih tuak un Peter le Johan ta hi. Johan pen khangno zaw deuh maw thei lo a, Lai Siangtho in hong at kei. Gym pai mun zaw deuh a, amah pen fit pen hoih mahmah a hiam kithei kei. A nih uh a tai tuak pen tua han Jesu thawhkikna puan kitunnate ahi zong a omna lamdang mu nuam a tai tuak uh ciangin ah, Johan in Peter uh makhelh in ah, Johan pen han tung masa zaw hi. Kong Lai Siangtho simkhiatna ah, Lungdamna Johan a lian 20 a neu 4 pan i simsuk tak ciangin ah, ahi zong Johan pen han kongvang ah dingin bang a ci nam maw ci-in ah, launa ahi zong bang ahi zong mah lungsim khat ah ngaihsun, khuak zang phot ahi ve. Khuak zang phot hi. Ahi hang Peter pen a nunga pai ahi hangin ah, a na nung zaw, a kai zaw ahi hangin ah, a zekai zaw, a hat lo zaw ahi hangah Peter pen pai in ah, a lawmpa Johan in makhelh a, Johan pen han tung masa zaw. Ahi hang Peter in ah, a lawmpa thahatna bang thahat a lo hang, khan a tun liantak ciang khawlkhawl loin khan sung tawng dongah Jesu omdan a puantunnate en suk hi. Tuni-in thum tektek a pilna a siamna tungah Pasian kinga masa lo a, hauhna tungah kinga masa lo a, hoihna le siatna tungah na kinga masa lo a, upna tak tawh Peter a lutsuk tak ciang Pentecostal ten tuni-in ah i pastor masa hi ei. Halleluiah. Zawhang sia ci keng ei. A Pasian it tuaktuak hi. A itpa zawhang ci Lai Siangtho mun tampi ah. Pai veve khan thawhkikna a thei veve ahih ciangin aman zet et lo in ah John pen khan kong ciang khawl a, Peter ahih leh kankan seh lo in a sungtawng a lutsuk tak ciangin ah Jesu kituan a kitunna, a luangtunna ahi zong, a lutunna ahi zong, puan a tuam tuakin kizialsa in om a cih pen John in a sungtawng dong Topa thokik takpi ci-in ah nungzuite lak panin ah zet lo in ah khan kiang ciang khawl lo in a sungtawng dong a lutsuk tak ciangin Pasian in thukpi takin zang hi. Halleluiah. Ei zong tuni-in ah i upna sungah, i Pasian upna sungah i mai-a paipa i Topa hi a, sawltak apostolic sawltakpite nungzuipi masate GPS le a mai-a paipa Topa zang a zatsak mah bangin ei zong tuni-in i kalsuanna ah leitung sumzonna ahi zong, sepna khatpeuh pai zong i lawhsap i thanem hun om laitakin ah tua i lawhsapna mun mah Topa Pasian hong phongto kikin tua mun san tektek ah thupha hong pia kik hi. Halleluiah. Pentecostal tate i laitakah no zong ko a dangte sang na tamzaw deuh a, innpi Pasian in mega church hong bawl hi America gamah. Halleluiah. Hih a sateng khut mena tumuak vo, mega church pawlpi lianpi a Topa Pasian hong bawl hi. Halleluiah. Tulaitak i gam sungah Kawlzangah Munlai i sanggam John UPC mah kiciam a tute i sia pension sa khamate neate tulai-ah na kituah suksukin tua lai zong pawlkhat na kigui khin zong na om in ah hampha ka sa a, tua dingin ei zong i mai-a paipa i Topa Pasian lawhsam kisa in mah ta se leng Pasian tui lidang hihsak loin Peter in lawhcing lo kisa in zan thapai hi in mah ta se leh tua a lawhsapna mun, a cihmawhna mun, sum a kisakna mun, tawl a kisakna mun mah Pasian in thupha tampi tak tawh lamto kik i Pa Pasian ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Sia Michael bang ci ni ei. Ko nau ah Pasian in hong, Pasian a dia, UPC a dia hong zatsaksa in kei bang ama nungzuizui in a thupha hi ta leh hia ka u Dimte a Kawlgam a Kawlpi a om kum 20 khit bang ciang ko kinungdelh kinungdelh hi na. A tawpna hi America lamah kipha cih bang dan hi. Zanin zong tawm, zanhal zong tawm gen ing. A zong inn a tawh amah nong kal, amau innkuan nong kal ahih luang innpi sak aw bang ka tanote uh a neu penpente a tangval tak ciang high school kah tak cianga hih zo pan ka hi ve maw. Maiam cileh pai masa, pai masa in tuni-in ah i siate khat veivei kei ka siam lo hang leitung tangthu zong kan, America kumpi tangthu zong kan, leitunga Tuiphumte, Baptistte, Methodistte tangthu zong kan in ah ka gen ciangin ah pawlkhatte in ah bang dia nang ei siate tangthu gen lo a zong cih zang tampi tak om hi. Tuni-in i siate tangthu zong hon khat gen nuam ing. Hih laitakah hun kong zat tam nai lo ahih manin Sia Michael bang in ah kei ama sangin ah inn ngak ka hih manin ah zi nei masa zaw in ah ka tanu Manno a u penpen a pian tak ciangin ah hiah ka u Dim hong mo thak hi in ah tua hun laitakin no lam kualah Guite kualah Pasian na sem 88 kum, 87 pawl kum in ah Pasian na hong sep laitakin ah ka pa'n pen Pasian na lam kipuai piak sangin sipuai lam deihsak hi. Ka mang in ah na tapa Suan Lian Thang pen ni vun tawh kikim ni ci zen huh ve aw ci a gen kawikawi ka khua sung uh ka khua lu ka khua taw uh ah pau gen gen ken mi nung zahpi vak ci a tua hun laitakin ni vun Kawlgam sung a uk lai ve. Zi khen ma deuh hin maw, 88 ciang zi khen hi pan hi. Tua laitak ka khinkhai uh a ka pa'n a khinkhai tak ciang no Pasian lamah Haicinte zong, Tuimangte zong, Suanghoihte zong a pai in a khua teng ken thei keng. Tua mun santakah Pasian na sem a no teng mah hih laitakah ta li le nga nei teng hun sung tawh thei kha nute hih lai piangten thei kente. Kha lam pai-ah Pasian in tua hun laitakah Kawlgam sunga Kawlgam kumpi ni vun kum 26 sung Ne Win in hong uk hi. Tua hun santak a Ne Win uk beikuan tawh kituak hi. Kha lamah en leitung lam panin ngiam mahmah tawh mang na leng mite in hong zahpih ding gen ngam loh ding tua thang hi a. Vantung mite Pasian leitungah hell tampi tak a tung ding pen vantung a puaktoh tak ciangin ah Ne Win tawh Pasian in kizakim hi phial hi. Halleluiah. Kha lam view hi, vantung lam view hi tua ka gen thu in. Leitung lam ahih leh i khangual tawh kikim kei ni, kumpi cih thadah. Leitung lam pan. A hiang kha lam view a ngaihsut tak ciang ka pan na mang man khol tua bang na ang sem. Tua mi nuntaknate ka ngaihsut tak ciang lamdangpi takin hih laitakah siate bang ka ngaihsut tak ciangin ah Sia Ton Thang bang ka muh ciangin self confidence pen nei sa mahmah ing, thupi sa ing. Hih lai-ah etteh huai sa mahmah ing. Self confidence pen Pasian na i sep tak ciang ei le ei kithauhkhan, ei le ei kimuan ngamna i neih tak ciangin ah Pasian hong zang bek hi. Peter-te, Johan-te, amau Galilee gundung gunvai a nasemte uh Pasian a zat tak ciang lawhcing takin Pasian na sem hi. Sia Suan bang pen ka pa Mung, ka pa Mung Khai Mung hiah hong om masa in ah thei nu cin ah, Pa Tungte makpa. Sia Suan pen ko ka om lai in a puai min pai ding a cih ciangah amah an guai tung kithawi in kote hong ni tumpih hi. Cin ah kote hong hatthotna hong nei ve pawlpi mite. An guai tawh cin, an guai cin maw, ei Zopau an guai hi, naupangte na translate lo cin ah te an guai pen ei lam bul an thawl lum kitun, sunsiah kitun hi. Hambaka kong bang maw thei keng. An guai tawh puai min pawlpi mite khat an guai, puai min a neih tak ciang an guai tun in tu tawh paipih hi. Sia Suan in cin ah hi sa mahmah. Sia Suan Khup bang ka nau en no in tun hih lai ni tak ciang hih lai-ah hong tung kik dih ven. Sia Suan Khup thugen khawng tentan piak khawng ei a omte sang na thei zaw in hiah hong kingah mahmah hi. Pasian in pawlpi hong ompih, halleluiah. Pentecostal tate hong ompih hi. Na hihna ziau online pan na kisem, i hihna bangbang Topa i kiangah gamtang a, a gamtat mah bangin i mai-a paipa pen Topa hi, halleluiah. Halleluiah. Khat veivei lawhcing lo bang din Peter mah bangin kei ngenpai kik ning cia, ngenpai pai ei om laitakin ah nang ngenpai na hih leh a dang nungzui a dang ahi zong Pasian mizat power a nei thei zaw ding tampi tak sam ning ci lo in ah tua a lawhsapna mun tui limah Peter pen thupha pia kikin lawhcingsakin, halleluiah, Topa gualzo in Pasian min phatsak kik zo hi. Tua mah bangin ah Peter le Johan Jesu na lamdang, thawhkikna lamdang munuam a kitu ciangin ah a taikhawm tektek pen Peter zu in Johan zo lo in, Johan in Peter makhelh a, Peter makhelh tak ciang Johan pen khankuang khankhuk tung masa a, eang lut suk pah lo in hong behlap ning, lut suk pah ngam lo in a ngam pen ka bawltawm hi. Eang Peter le sittel lo in a tawng dongah lut suk a, hong zat tak ciangin ah a limna leng in ah mite cina damsak hi. Pentecost ni tak ciangin ah a namsau kha namsau mangzang kikin mihing 3000 valte Jesu min tawh kituiphum a, tu ciang dongin ei zong tua mah a len tinten i mai-a paipa Yahweh i Pasian, Elohim Pasian, Adonai Pasian, Jesu i Pasian, i mai-a paipa GPS i Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin hong nusia sa siate, Sia Buai pen bang phawk ka hiam cih leh ka kithuah tampi lak panin ah Bata i gawng sawng pai ma, sui mu masi, zan tu masi, cih pen ka tuntunna mangngilh thei lo ing, tampite lak takah. Pastor i sep tak ciang biakna i makaih tak ciangin ah ka tanau diak ci om thei lo. Ka pu ka pa pana a kilem lo a kigal neihte ci om thei lo. Bangzah dong i sanggam ah iang ei khutzakna nuai-ah hong om kei leh biakna makaihna hi thei taktak lo in ah, ahi zong i kingaih het lohpi gal bangah ei ngaihsut pen ei kiangah ei khutzakna ei member nuai a om leh i suimiute sangin ah, i behte sangin ah kinai zaw cih pen hong nusia Sia Pu Buai tampi tak ka ciaptehna lakah phawk hi. Halleluiah. Hong nusia sa Sia Go Khua Nang. Hun khat lai in ah Sungtin Palpa Tedim ah miune mung sep lai in ah leitung thu tuamtuam tawh kinawk kha in ci mai ni, amah thudot in nei kha in, Sia Nang, Sia Go Khua Nang in bel Thu ngaihsunsun un aw ci-in ah, ama kam in bel a thu pen hong gen leng senpi kei vak in maw, senpi sa kei nu cin. Ngaihsunsun, ngaihsunsun un aw. Na kisik kik dih uh hi, ngaihsunsun un aw ci-in ah. I siate, i mi masate, Pasian gam hong ciahsante, pilna zong lungsim sia le pha khentel theihna zong pia in, lungsim cimna zong pia in, sia nang pek ahi, lungsim siangtho mahmah in ah, ahite hi ci lianlian, ahi lote hi lo ci lianlian nuam mahmah. Amau Pasian mizat, nungzui 12te lakah hong talent a tuam ciat ahih mah banga, Paulu-te talent ahi zong, Peter talent le Johan talent a kibang lo hi pah. Johan sia zaw zong ci tuan keng, dena kong genna, Peter sia zaw zong ci tuan keng. Ahi zong amah a zatna tuam ciat hi in, a zatte a zatna tantan le a upna tantan le lau het lo a thuk takpi a khantawng dongah, khul Jesu kiphumna khantawng dongah, leisung dongah a lutsuk tak ciang, a zat tak ciangin ah Peter uh pen nasia takin ah zangin Topa in ompih. Tun zong ei tua mah bangin Topa Pasian a upna a khauh pai ding a thuk lut dingin Topa Pasian hong deih hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Covid hong kipat tak ciangin ah, ko innkuan pawlpi sungah, ko local sungah hong nawk masak pawl in, ka innkuan va puk gai. Sia Khual Pu zong ka naupangten paipih, amau hong ciah tak cianga cisa va khihsitsak leh positive uh te ci in ah, tua bang dan a om tak cianga ka innkuan uh cisa gai ka om ciangin ah, hiah Sia Michael te sutnote hi lai nam maw, an tan thungen a cih tak ciang, ei zong pastor khat in ah thu ngen thei na piangin, ORU a nasem ngei UPC mite khat, Mangkangte khat hong si masa in ah, Oklahoma State ah hong sih tak ciangin kilau mahmah in om khipkhep in, i ute zong i neu lai muan mah bang dana Pasian tawh kizom zedi sa mai in ah, i talent tuam tek. U Michael aw, puk gai ung cin, kei bang ihmu thei lo in, zan 4 khawng ihmu thei vet lo. Vin ah na khak cih bang hi lo, thu nong ngetsak in ci mai in ah. Tu laitak i lau lo hanga, Covid lai pen kilau mahmah mai, leitung pen khim zing tawh kibang ahi ve. Ken pawlpite kiangah, tun Covid lai-a pi guk val i kineh theih loh, tun Covid lai-a i kineh theih loh pen a phul a diang e, hong pai vo. Na kinai taka hong diang e, cia ken altar call ka call tak cia, Covid lai-a phul a diang e, hong kineh theih loh sak, kineh gawp diang e, phul a diang e, cia. Tua dan in ah leitung sinlia pa om laitakin ah, hiah sutnote bangzah tawh maw, thu deih takin na ngen in ah, Pasian in talent hong pia in, i gift tuamtuam tek hi in ah, i siate ahi zong Pasian mizatte kimuang in ah, tua bang dan in Pasian hong zatna tuam tekin Topa Pasian na hong sem hi. I mai-a paipa i Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, kei nuntakna khat hong gen ning, a thupi na sa kei phial uh zong, Sia Kapte pulpit ah hong gen keng in ah, tua laigal sin a kici, correspondent a kici, ei kamciat a Falamte Falam, Mizote Mizo, Khalkhate Khalkha, Thadote Thado kam ahi. Kum 3 man khit tak cianga 94 kum a license siau thei ding ci-in ah, local license siau thei ding ci-in, Tedim District khawmpi a Sia Gu Khua Nangte zum a om laitaka, tua le Sia Kam Kapte pen amau Lai Siangtho sangah, ACBC sangah hoihtaka na kah khin. Kawl lai tawh hun khat tua license seuhna om tak cianga, Sia Kap, kei Kawl lai siam keng in, cia amah dongin amah fill up sak kai ve. Lamdang mahmah thu pen. Tanglai-a i thungetna, i Zogam ah antanga na thungetna, khuang hoih tak zong om lo, nik hoih zong om lo. Sia Cin Kam in Pasian khat bek, upna khat bek, baptaina khat bek, lawngpen khat bek, bombi khat bek, khat bek, khat bek a cih mah banga genthei taka i om lai-a, i thungetna Topa in hong dawng ngaungau in maw, lamdang ka sak. Sia Kam Kap in 94 kum a local license Kawl lai-a hong fill up sak tawh, hong pulup to in ah, 94 a hong pulup sak pen, 2015 tak ciangin ah, kum 20 khit tak ciang, hih US kong tun tak ciang, Pastor Thawng Sili Mangkangte biakinn ah ka kikhop uh ciang, Pastor Thawng Sili mah a nei taktak kua hiam cih leh, Japan a om kum 7 a om Paul Dennis, Covid khit tak ciang hong nusia khin in, Tulsa mah kong na gal ung in. Tua Zangkong a hong pai in ah, amah Pu Buai in thupi simin, meikhuatawng laigal sin ahi hanga, pawl dangten Degree sang pipi ten tua hun lai amau pawl dang ten correspondent nei lo man mei khuatawng lai. Tua hi kei leh tualsuak lai ci hi na. A hiang Pu Buai in tua Paul Dennis pen Dipuma a pai teng khempeuh Zangkong General Khawmpi a thupi taka Paul Dennis pen tua ka biakinn neipa uh Tulsa ka kikhopna biakinn neipa hong piasak in. A lam dandan kum tua Sia Kam Kap i hong form fill up sak pen 1994 in 2015 tak ciang. Jesu in ah kei hong suang lo in kuamah Pa kiang tung thei kei ni uh ci mah. Ka mangngilh khit tak ciangah tua Paul Dennis le Sia Kap tawh hih laitaka UPCI license tawh kisai amau khiangtana ci mai ni pai thei lo mahmah. Hi kikin Paul Dennis bang pen amah 2095 March kha tak ciang Dipuma pahtawina hong piak tak cianga tua mante ken na kem kha zenzen in 2015 kum 20 a cin khit a cin kha tekteng mah. General Khawmpi pen March kha hi tawntung ai ve. Kei hong hiah Tulsa ka tun pen 2015 March kha lian ma tung hi. Tua kha kum 20 a cin ni kum kha tektek mah ei no nong nasepna hih laitak buai nong piakna nong nasepna cia mante ken pawkha bilbel ka lah tak ciang ama khangno lai na set taka. Bang gen nuam ka hiam cih leh Zogam i khua ciat a Pasian i upa antanga haksapi a i kikona pen hih mei lakah dong hong tawsawn din Pasian a force hong koihsak hi. Halleluiah. I mai-a paipa pen i Pasian ahi. I Pasian bangzah in vanglian ahi hiam? Halleluiah. Hihte khempeuh ka ngaihsut tak ciang tunin lawhsam in a om Peter, lawhsam in om Tiberia lui gei-a buala zan thapai-a a ompa lungkiat huai mahmah napi in ka tanote aw nga na man uh hiam, na lawhcing uh hiam a cih tak ciang a lawhcin loh lam thei a, a hiang Pasian ziatna bang Pasian kammal tawh ama kammal tawh a gen kik tak ciang Pasian thupi saktakin a lawhsapna mun tektek mah, a lungkiatna mun tektek mah Pasian thupha pia inla lawhcinna thakhat inah khatvei ngen a paih leh 153 ngasa awkin ngen kikek phial zah dong inah lawhcinna thupha pia hi. Ei zong i nuntakna sungah Zogam i hih America gam i tuntunna i mai-a pai pen to, i mai-a paipa a masapa pen i Topa hi a, lawhsapna mah tal se leh a tawp dong hong lawhsamsak lo in bisai-ah awng mian muh successful hong pia kik hi. Halleluiah. I Pasian pahtawi ni ei le khutbetna tawh. Halleluiah. I Topa Pentecostal tate bangzah in hoih hiam tuni nuntaknate sung ngaihsut tak cianginah khalam Topa nong makaih inah hun khat lai inah Pentecostal tate hong ompih in zong ki-itna om in pawlpi hun masa lai-in lamdang ka sa hong nusiasa Sia Nok Do Thang kum 40 tung sia in thei nu cinah kei Pasian na sem nai keng inah Sia Nok Do Thang nung a zui ka mel theih ka tanaute uh Thang Man a kici khat om inah no hiah a thei kha pawlkhat zong om nu cinah Nahlan lamah Mimbung lamah zuizui tentan piakna khawng Sia Nok Do tentan piak bang pen ka khua uang piak bang tak cianga tua Thang Man tungah idea na dongin hih pen kua tua teh lecin mite in taksang thei diam, um taktak thei diam a cih tak cianga zubel pua pawlkhat koih, bukte pawlkhat koih, helkhuk sung zubel pua helkhuk sung lam a zuan om tua sanggamnu Thang Man in tu ci lecin tu ci lecin kitaih vak kituakin tu ci a man tu lian tawh khinkhai nawn lo tu lian tawh tentan hong pia inah tua ciang khawl ni lamdang ka sak. Tun tua ka sanggamnu Thang Man pen Delhi ah UN ngakin om a hiang a tapa u pen Melbourne ah tua en note nilai ni tak ciang hih lai-ah note tawh a omkhawm di en note amau pawlpi mite lakah a muanhuai mahmah tu Thang Man, sanggamnu Thang Man tapa pen om in 2014 a Malaysia Zolia San Cing ka sanggamte tam ahi. San Cing tu tawh kiteng in amau Seven Day pan a khang a hiang a dialpa khim liuh loin Sia Nok Do Thang i khaici a zuizui pen a lamdang pia hi bang dana i mangngilh khit tak ciang Pasian thupha hong pia hi vaw. I theih loh ciang Topa Pasian thupha hong pia hi vaw. I thungetna gahte mangthang a hiam, bangci a hiam thei nawn kang i cih laitak na lengin Pasian thupha hong leng kikin thupha hong pia in. a lamdang taka na sem hi. En no hong tun tak ciangin ah Sancing pen a pasal tawh ko kiang lut in ah ka muan khat un om ei ci-in ah tua bang dan ciangin ah a teeknu, a teeknu Thangman pen no Sia Nokdo nungah zuizui mai. Sia Nokdo bangin a dam lai-a Thangman tawh ka kithuahna buang ahih leh ci-in gen kik zel in ah a gen nop huai lo zong om. Ei ang numei pasal vai kei in ah kibusak ci ni maw. Pasian hangah i tuntunna kibusak pian veve ei. Pentecostal tate hong Pasian vang tawh kizem in ah, bang ci hiam maw, mihau sandan a kiom hi. Tua man Pasian tua hun laitaka kha nung i zuihzuih pen sanggamnu Thangman mo pen tu laitakin ah UPC upna a pate'n a up theih mahmah loh Melbourne pai leu cin tu laitakah 2014 a a leng nai lote in Zoliang ah Sancing i pawlpi mite lakah Thangman mo in om a lamdang. Tua pen koi pan hiam cih leh Sia Nokdo gah ahi ve. Sia Nokdo gah hi. I sia masate pilna siamna nei ta kei in a zia cin bangmah om ta kei leh amau mun ciatciat ah Topa in zangin tuni ciang dongin ah Topa Pasian Peter in pilna siamna thukpi nei ta kei leh, hat ta kei leh, mi nung putek ai phial zong, a thahat luai phial zong, a lawmpa pha zo loin John in makhelh in ah Peter pen a Lai Siangtho ah Johan in makhelh in Johan hat zaw batang khankongah ding. Peter ai leh sumkuang bangah a nunga pai pen sittel nawn loin a khanphumna sung dongah lutsuk tak ciangin ah, hong zat kik tak ciangin ah Peter in nasia takin hong zangin tunin i sanggam RC te bang ka pop masa uh hi ci. Ei zong ama tangkona mah tawh Pentecost ni a Sawltak a lian 2 sunga ei zong tu ciang dong GPS a le i mai-ah a pai sawltakte Peter te upna a zuite hiang. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin nasepna kilang pahpah in ah America-te tangthu ci ni ne. I Zogam tangthu khawng gen leng kuaman thupi sim khol lo a, America-te tangthu pen, America kumpite tangthu pen ka theih ciangciang ken zong na kan in ah i Pu Joe Biden bang tun kum 80 val ta. Kumpi 46 ah, 46 lakah a kum ham penpen a tusawnte na lengin kum 20 in zi nei din tuat leng, ei Zogam bang dan tuat leng a tusawnte na leng kumpi a piai thei dih, a sem thei dih tampi tak om mah ta se leh tunin ama tangthu ka gen nuam kei a, a kinungphawk kik President 39na pa Jimmy Carter a kici. Jimmy Carter President, US President 39na pa in ah 77 kumin US President hong ngah in 81 kum tak ciang ama tam cingin khawl a, ama sep hun sungin kithei peuhmah lo. Na thunget sungin nang a gah thei kei nite. Pasian nasep full time sung, evangelist nasep sung a gah thei kei kha nite. Hih pa Jim Carlton pen, Jimmy Carlton pen a sep zawh kum 21 a cin, 2002 tak ciangin ah ama sep sung gam nuam mahmah hi, sipuai hi ah, bata hi ah, nuam mahmah hi cin Nobel Peace Prize ci-in ah 2002 tak ciang kum 20 a cin khit tak ciang kumpi dangten, president dangten ama gam sung pen, ama ukhun sung pen nuam mahmah hi ei. Daihna om ei, kilemna om ei, ki-itna om ei ci-in ah pahtawina Nobel Prize pia hi. Tunin leitung thu hi. I sep laitakin ah, i hih laitakin ah, kapkawm kuankhia in khaici tuh laitakin, mi nung thusim loh laitakin ahi zong, gentheih laitakin hi a, i thungetnate Pasian tu ciang damdam damdam in hong atsak kik i Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungkiat huai peuhmah lo hi. Lungkiat huai peuhmah lo hi. Nuntakna sungah i mai-a paipa pen i Topa hi. Halleluiah. Pentecostal tate, hih laitakah i Muzian Pentecostal pen kei Mizo gamah singtang khawng tawmvei na vak in ah, UPC a kicite pen ki-it takpi, no tampi takin thei nute. Hih lai-ah Kuse Za Khai Nung Mali tawn din kituat ing in ah, Malaysia Kuala Lumpur khua sungah i om tak ciangin taxi ciahna dia, i vakna dia pan tak ciang nitak khuamui ciang Sente, taxi Sente na mu ciang bang na cin na khansa uh ai leh, dawng vo leh. Taxi panga, i tuanna ding taxi panga Sente i muh ciang bangci bangin na lungsim om hiam? Beh le phung, u le nau mu bangin kimu. Kilungdam mahmah hi. Mivomte i muh tak ciangin ah i kikhen dong, sum i kisian dong pen i lungsim sungah na mahmah in. Bang hong cih nam maw? Koi laitakah hijack hong sem nam maw? Pianpi suai nam maw? Bang hong ci nam maw? Ci-in ah i lungsim na mahmah in. I minam in thu gen ah, i pawlpi in thu gen, i kha in i pawlpi ah thu gen, i Topa in thupha hong pia hen. I mai-a pai Topa hi. Malaysia gamah UN zum a kipan bengte in na thupite a uk ding a kem ding kua Mali kumpi in muang hiam cih leh Nepal-te, a khuapi uh Kathmandu hi-in ah, Gualkhai cihte, Nepal-te bek muang hi. Tunung na sanggamte uh, meltheihte Malaysia ahi leu cin security kua, UN a security kua, Nepal vive bek, a gam in thu gen, a minam in thu gen in. Mangkang kumpi in hong uk lai pekin ah Gualkha galkapte galhang hi, a thau tak a bei ciangin temkun tawh amau i minam temkun hi ven. Tem a kun ngiungeute, tute tawh gal delh in um ngam hi a cih pen a minam un thu gen in. Semkhia nai ta kei leng a minam un thu gen, tua bang a hih mah bangin tuni-in ei zong i sepkhiat i bawlkhiat mah in mivom minam ahih leh kilau thawngin, Sente mikang maikang ahih leh taxi pan tak ciang kilungdamin ni le gang tawh tuangkhawm dan kituat hi. Nepal-te a muh leh amau Malaysia-te in a uanau ahih loh hangin ah muanhuai hi, ahihte mi citak hi. I mai-a paipa Jesu a zuite in i nuntakna sungah, Jesu a dingin ah i nuntakna sungah mi muanhuaite le Pentecostal tate a hi thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. UPC-te ahih ciangin ah dawi hawl kha thei inteh. Hong up taktak lo hangin ah Suahlim a kici pama, Bekan a kici khuata, sanggam voklakte khuasatna khua, Sia La Thangte tawh, Sia Khen Paute tawh hun khat lai-in ah mission ka pai lai un ah thu langsang taktak lo zin bel hong do in ah, Buanman khuataw, Thuklai khuataw ah Buanman om, tu Buanmante khuataw ah ciksia mahmah khat om in ah, tanglai pek a pan a mi that thei ci-in ah ka pai uh ciangin ah, no UPC-te hong kimuang hi ci-in tua cikah thungen dia hong cial ahi ve. Aw, degree sangpi nite, kua London pan hong ciah, kua England pan hong ciah, kua US pan hong ciah, kua degree sang cih kila loin, kha lamah a muanhuaite, mi in hong a tai a ta tawh hong ettehte pen haksatna mun taktak, lungkhamna mun taktak a om ciangin, na innkuan sungah tuni ciang dongin ah, lungkhamna taktak, natna lungkhamna taktak om leh, kua degree sang ei ta, kua pawlah, America gamah, kua education lam sang ei ta cih i deih mahmah ahi hang kikan lo in ah, kua kha lam thuk lut ei hiam ci-in ah kikan hi. Peter hatna tuam hi a, Johan i manphatna tuam hi. Halleluiah. Tua mah bang tuni-in Pentecostal tate i nuntakna sungah mite in ah dawi hawlkhakna zah dong le na khat peuhpeuh a sep uh ciangin ah, dialkang khu a lamte, khuangtumte, Halleluiah. Halleluiah. Khuangtum a lamlamte, Pasian mah tawh kizom teitei ding hong tuat a, Malaysia Sente dan ding ah tuni nuntakna i muh taxi nitak a i tuan Sente tawh i muh ciang i lungsim seih ciangin bangbang ci kei vak cih i ngaihsut mah bangin, Malaysia a Nepal-te, Kathmandu khuapi pana hong paikhiate, Malaysia kumpite in security khempeuh dia, van thupi teng a kem dia, a cing dia muan mah bangin tuni Jesu hangin GPS a paipa Jesu nung i zuih hangin, Moses kum 40 val a makaih, Israel mite kum 40 val a makaih i Pasian nung i zuihna sungah tuni-in ah mite nek theih leh tuni-in i mai-a paipa Topa nungzui tinten hi leng Topa Pasian hong gualzawhpih dia, haksatna khempeuh pan i lawhsapna, Esau i lawhcing ta kei mah ta se leng, Esau i lawhcing ta kei mah ta se leng, a kipatna lam, Job ah Lai Siangtho sung bang ci ta, na zawn mahmah hang na hau kik ding hi, ci hi ve Pasian in. Halleluiah. Kha lam i thanem mahmah hang, i bil a haksan mahmah phial hang khatvei ni tak ciang a cimawhte US dollar tawh a huh zo dingin Pasian hong siam ding hi. Halleluiah. Tuni-in i Pasian mite hong paisan sa siate in, i nung, Pasian gam hong ciahsan i siate nasepnate khawng le tu laitaka a sem liante nasepnate khawng tu laitak a kilat lo hang, Zimmi, Kartha mah banga kum 20 a pai khit tak ciang ama nunga semsemte in, aw, Jimmy Carter, US President 39na pa, ama period sung, ama hun sung, Israel mite, Judah mite kumpi tampi tak om hi maw. Zimri te khawng ni 15 bek sem ahi ve. Manasseh te khawng kum 50 le kum 2 sem. Solomon te khawng kum 40 val a tuah kim bang lo. Tua bang dan a ka gen nopna in ah, i America kumpi 39na pa kum 20 bang a val khit tak ciang haksatna tampi takte kawmkal pan hih gam daihna, America gam sung daihna cin kiphawk kikin, Paunak Lai Siangtho sungah mihoihte gamtatna kiphawk kikkik a, mihoihte in a tuah phat uh ciang mipite khuasung gamlum hi a cihna mah bangin ah, tuni in ah Pentecostal tate Topa muang a, i mai-a paipa Topa i letsak a, ama nung i zuih leh Topa Pasian in lawhsam i kisakna mun a lengah a bisai ah gualzawhna hong pia kik ding. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong tuni in i nuntakna sungah den a, hia Sia Kap te ahi zong, tu ciang hong nusia sa Japan a Paul Dennis te ahi zong, lamdang sa in tu khawngah na khelbawl a hehna dia na pau khai leng, lamdang ei, lamdang ei ciang kum 20 khit vive tak ciang, kum 20 khit vive tak ciang, amau mah tai pen a, amau mah mai en kik a, amau mah tawh kithuah kik a na ka sep tak ciang, aw, Pasian ah la kidophuai mahmah a, kampau la kidophuai mahmah, gamtat la kidophuai mahmah. Tuni a i thungetnate pen i tute at ding. Tuni a i nasepnate, praise and worship sem ai laitakah khangnote deihtaka Pasian i phat, na phat uh ciangin ah, na pate uh sangin ah tu laitakah praise and worship a nasemte, na pate uh sang Pasian phatna kumpi David mah bang tamzaw tum ding uh teh. Kei sangin ka tate in Pasian phatna tamsa zaw ding. Amau khangah thupha ngah zaw lai ding. Halleluiah. Na pate uh sangin ah la tampi tak Pasian la pen, kong lunggulh hi Topa lianzaw, den tak ciang maw, praise and la na nung ding hi ne maw, tua sa ni. Pasian lunggulhna tawh i leh tuni in ah, tu laitakah nasepna uh pen khangkik ah no khangah pen leitung thupha ah, vantung thupha ah kha lamah picing tak in khangthakte Topa in hong zang zaw kan lai ding. Kote sangin ah Pasian la tampi tak na baihat zaw uh a, kote sang music khangnote na siam zaw uh a, ko zong ko khang, ka pute uh khang sang ko khangah tampi tak ka babuah uh pen, halleluiah, halleluiah ka cihna ding uh. Ka pute khang uh Esai ahih leh ko Bisai khangah tampi tak, tampi tak kiselh nai lo in thupha ngah zaw kisa hi. Ka u Michael bang tun kum 70 a lut ding. Ka pa babuah bang ka gen ciang ka gen ngam lo om hi. Ciau a 72 kum pawl a tu laitak Phaltang khuathak ah ko zong mission khat na khah uh ngei. Bethel pawlpi in ah ama liamna lian ah sanggampa Hausat in ta inn lam in ah, tuate khawng ma babuah tuah kha kong gen tak ciang a, haksatna tampi tak tuak a, iang Topa in ah ko khang tak ciangin ah, i pate a simmoi kang, ei amau lawki ah hun tampi tak na zang. Ei pen lawki hi nawn lo in, tapidaw hi nawn lo in, level sanga i mai-a paipa Topa, apostolic sawltakpi nungzuite nung a zui. Dena khan sung tawnga, khan kongah dak bek ahi lo. Lawmte banga ci na maw, sikha om na maw, zawh gei om na maw, cia lungsim patau le. Kantel suttel lo a tawng dong a lutsuk Peter tangkona umte hi a ngei. Halleluiah. Topa Pasian i khangah, i tate khangah thupha tampi hong pia zaw kan ding. Vekpi in dingto ni, praise and worship te, musician te hong paito vo. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw a cih Topa lungsim tak tawh sa ni. Tua ciang thunget khopna nei khawm ni maw. Lungdam mahmah hi tu zan in ah. Zingsang i cih man le hong pha, zan i cih man le hong pha. Topa adingin ah kum 1000 ni khat bang hi a, ni khat pen kum 1000 bang ci nuam, nuam sa ngei. Bangbang e tuni pen target nei lua kong gen lang, man man gen, man man hong gen hi ngei. Nidang tak ciang gen gen ni ei maw, ci ni ei, lungdam mahmah ei le. Dena lam sunga thu ngetsak sanggamnu kua ci zong thei keng, Topan thupha hong pia ding, kei zong ka lungsim tampi tak suakta hi. Tua ahih manin ah tuni in Pasian nasepna pen a lamdangpi hi maw. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawhna, nong ompihna. vekpi in ah thungen khopna nei ni ei. Halleluiah. Topa ka mai-ah Paipa, Topa nangmah nei. Nuam ung Topa Pasian. Halleluiah, halleluiah. Hai su de ka fa de ka la lai su de fa de ka la lai su de. Halleluiah. Halleluiah. Jesu, Jesu, Jesu. Oh, halleluiah. Halleluiah. Jesu, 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 Jesu. Halleluiah, halleluiah. Jesu. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Zia le vei pan, zia le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zaw lo, siavuante damsak zaw lo, natnate na damsak hi. A kikal lampite na nong honsak hi. Sawlbang bul, sawlbang bul ka nuntakna, vandai tuite, vandai tuite hong vuak hi. Pakbang en lawm, pakbang en lawm ding, nong suahsak zel hi. Topa aw, nang kong muang, Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Zia le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong damsak hi. Vantung Topa, tuni takin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Ka mai uh a Paipa Jehovah Pasian, Jesu Pasian, na min siangtho pahtawi in om tawntung ta hen. Topa, nungzuite Peter a lawhsapna nangman lawhcinna na pia kik hi. Halleluiah. Halleluiah Topa. Thawhkik ni tak ciangin, nangmah thawhkik ni ciang, khankhuk tawng dong hat kei mah ta se le a lutsuk pa Pasian. Tuni Topa Pasian, Pentecost ni na nong sep kik ciang, tuni ciang nong kote makaipa le ka GPS na hih man Topa, nangmah tawh lungdam thu kong puak uh hi. Itna Pasian, tuni takin Topa, online pana ngaite zong Topa, damlote, thanem mite in thathak nai ta hen. A guallel mite tungah gualzawh nai ta hen. Halleluiah, halleluiah. I Pa Pasian hong itna, hehpihna thupha, a sisan vangliatna thupha, Kha Siangtho a nopsakna, kihong nopsakna thupha, tuni a hong kikhawm khempeuh le mun tuam gam tuam a om, online a om, hong enkha sanggamte tung, tu le a tawntung in ah Topa Pasian amau mai-ah, ei mai-ah pai den tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Lungdam e, lung